This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haino hai lamsogo nongrani YouTube channel o and nole kaham da tongmai, ang to kaham kwrwng tongmas de hai nole kaham da haimai da comment khai sadi. So tini ang tamni topic di video swnamgano thumbnail title nugwi kaham khe sai mankha na. Thanai last video o ani last video o ta aja comment khaisaka KMM Production ni mistake sin tubudi hinwi. So finally ani audience rok se sanu hwnkhe ba ang bo tai tamo khainai ani kam se abo hwnkhe ba. Finally nokni bagwi ang twi hai khe KMM Production ni video ni mistake sin, video ni mung khe Daga YT part 1 bai part 2 ni koyekta mistake sin tongo. Aboni mistake sin norok naina muchungo khe o video no puila theke paithak nai no do. Ang tai kok sana muchungo o video just entertain ni bagwi se. Kebono kebo hamya salaimani ya and obo o video no kebo serious tana ta do, hwnkhe obo just entertain purpose se, just enjoy the video. So tabuk mistake sin digi thanglai siwan. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Hwnkhe tabuk o scene no naidi, ang bwrwi no slow motion khe rwkha tei Aaron saimani rikha je ang Aaron saimani jaga naidi, o dagai rok habai phuru o chwrai kirijagwi bachai paimani naidi kaham khe iko. Norok Aaron sai nukma khana bachai paikha. Nai tei kisa phurung phurung hwnkhe taisa aswk rwkhe taisa bus bacha rwkha. Wa bai. Thaichungo dagai rok habai phuru se a chwrai bachai paikha. Tei kisa angle dikhe bus bachai ko chwrai no aswk rwkhe se bachai rwjani rwkha. Wa bai norok kaham khe sai mankha na omo mistake. मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरे साथ अन्याय हुआ है। Hwnkhe tabuk o scene no naidi. O chwrai no buma bupha bai, boni buma bupha bai aswk buma bupha kotor, buma bupha mane bwswk se kotor. Amorok bai swkagwi twlangjakma se o dagai rok bai. Itu sabi sound nai ye. Kisa bo je tubu siri ya na tamo babu ama hai rok bo hinya. Hwnkhe ama hai khe tamjani hai doba. Omo hwnkhe ang mistake wngjakha. Hwnkhe oro ang tei kisa bwskangni mane o video ni bwskangni kok sai khina rwsine. Bo mane bwskangni ta boni buma bupha song bwthajak phuru bo sirik ya kobor chai thangkha. Mane bwthajakma nugwi kobor phano chai thangwi kobor phano piya palaliya. Amtwi hai mwchang. Orole bo buma bupha bai swkagwi simi twlangjakhu. Orole ama babu phano kisa sirikna nangta ani je jora twi hwnkhe khe. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o scene no naidi, ang bwrwi no slow motion khairkha. Tabuk o jaga o chwraini boni bupha bohogo surjagwi tongkha. Je o bwrwini direction mote hwnkhe bohogo surjagwi tongmani na, hai doba na. Nai, tei kisa angle phurung phurung khe jephuru surjagwi paio. Wa bai, khaklabo se surjak, bapuri. Ang je nukphuru je direction rok, je rwmani cutting rok, ang pura bohogo hwnwi no. Last o tamo nukha, khaklabo. Wa bai, kya mistake hai. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk chwng bwskangni mistake sin nailaina swkang o video clip no kisa kaham khe khwnaui nai, nai narak di do. Okay. Hey, taku, क्या बोला तूने? Wa bai, norok kaham khe khna khna chakulung song biyang thangkha hwnwi swngmani. Bwskango se bono chakulung song bo bacha phuru se swngya ko, aphuru se bacha phuru se bon mokol bwskango siko. Aphuru se tamoni sa chakulung song biyang thangkha. Nugwi tongo tei sambo. Wa bai. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk o scene no naidi ang bwrwi no post khainai tai Aaron saimani rwno norok kaham khe nai di. Norok kaham khe nukma khna je ang Aaron saimani ah jagani thupino. Tak bwswk gana a yathek bai nangjak. Tei kaisa angle phurung phurung hwnkhe nai di. O thupi puila khe bwswk nangjak tongmani, tabuk khe bojak soikha. Norok kaham khe sai mankha na, omo mistake. पकड़ लिया सालो, पकड़। Hwnkhe tabuk o scene no naidi, chini Dara Apple song nok puila tabuk bahai tongmani naidi. Boni babu thwimani pore bo bahai nok thangkha naidi, norok kaham khe no. Kaham khe sai mankha norok mistake. Norok bujiya phano mano, puila khe paka tongmani, tabuk hwnkha khe boni babu thwimani pore hwnkha khe kuthani thangkha. Aswk no. Hwnkhe haino hai bwskangni mistake sin saimanlaiya swkang o video clip no kisa khwnaui tei naina laigrao nai. Okay. Ba, kormol thwibo kwchak no bwla kha. Wow, very dangerous! Do norok no sala. Kosom ni phano wngthung, kuphur ni phano wngthung, nini kormo twi ni phano wngthung, kwkhrang ni phano wngthung, kwchak twi ni phano wngthung, thwi kwchak no tongnai. Norok kaham khe sai mankha na omo mistake. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Hwnkhe tabuk o scene no naidi, o jaga o chini nayok sa, chini gunda sa bai bujak tongkha. Norok o lama no kisa muitu khaina rwkdi. Hwnkhe tabuk chini o gunda sa nayok no burani thangkha. Kai ukulukni phaisikni borok biya hamkhe thaichung a mangni bujaknai rok. Norok kaham khe sai mankha na omo mistake. ठीक है, समझ गया। Hwnkhe tini bagwi aswk no do kha khai norok video no chajak khna hwnwi. Hwnkhe last video o je comment khaisinai rok bongni bagwi no o video tubujakha. So, tau je o video no nai tongnai rok bo saboni norok next time o, next video o phaini mane bwskangni video o saboni mistake se nai muchung comment khai sadi. So, norok to enjoy khaikhe na je thanai o ano comment khai sanai rok bongni je kha khaimani a video sokbai khe hwnkha ba. Hai ba na guys, hwnkhe norok saboni mistake sin nang comment khai sadi. Hwnkhe ta kaisa kok, o video just entertain ni bagwi si do, kebono hamya chaya hai rai hinwi samani ya, just enjoy khaidi video no. Norok video no bahai wngjakha comment khaisadi, especially je ani channel o kwtal wngkha ba subscribe khainani ta pokdi ta, bell icon click khainani oro share khainani ta pokdi. Tini bai aswk do, norok malainai next video o, comment khaisadi next video samni nang.